Oreo Senpai was talking with these super nice French guys. Sorry, deux secondes, Kevin. K20. So yeah, I was talking with these two really cool French guys. Yes, sir. And the one right in front of me now gave me a beautiful, beautiful, beautiful idea. And that is to correct my fucking sound problem that annoys me to death, and probably you too if you like to watch my videos. He said that I should crazy glue this. Maybe that it'll stop the shaking. That's an epic idea. My solution was to buy a different helmet and use a skateboarding helmet with no sounds. Just that right now Oreo's broke, so maybe a $2 fucking thing at the dollar store would solve my problem. Hey, je peux juste te demander une affaire sur vidéo? Fais un cœur comme ça avec moi. Yeah! C'est lui qui m'a donné l'idée, puis c'est vraiment un cool gars. Je l'apprécie beaucoup, man. Fait que j'espère que ton idée va résoudre mon problème. Si oui, man, je te donne une 24 de beer, mais que je recommence à travailler. Puis tu l'as ma parole sur caméra. Si ton problème résolu, si ton solution résolut mon problème, je te dois une 24 de bière. Ben, comme tu veux, mais moi je te dis une 24 parce que pour moi, ça va me coûter plus cher d'acheter un nouveau casque que de t'offrir une 24. Puis j'adore le casque. Yes. J'ai hâte de retourner à la job. Là, je suis en vacances. Fait que bientôt les vacances sont finies. More beautiful ladies. I love your hair, bro. More ladies. More bros. And that video for now. Oreo Senpai with this crazy idea. Thanks to that French guy. Peace out. Hey, K20. Say props to me. Props, motherfucker. And wait, no. Renji. Yeah. Si tu m'aurais dit genre que son nom c'était Jean Saint-Bastien Gertrude de la Jonquière, je m'aurais jamais souvenu. Mais Renji, je me souviens de Renji. Oreo Senpai signing out. Jean Coutu, on s'est fait des amis, man. Yo, je me fais plus d'amis ici qu'à Jean Coutu, sérieux.